ที่ยวไหนกันคะจันทบุรีค่ะ You don't understand my ways. You only see the product, but you never see the pain. Don't think you know me well, for goodness sake. You can't predict me like the weather, sunny with a chance of rain. Nobody cares, apparently life isn't fair. I didn't get to prepare. I was still getting educated, not ashamed to say it. What I got given was rare. It was a walk in the dark. From within me I followed the spark. On the way I got hurt and confused, feelings abused, but that's how I make all this art. But I don't like talking about it, I only like writing about it. Beneath all the syllables, that's where I'm really hiding. Cause mostly I'm absent. ไปหารถเราก่อนนะครับไม่รู้จอดอยู่ตรงไหน Give you my full attention, you ain't getting no attention. No. You don't understand my ways. You only see the product, but you never see the pain. Don't think you know me well, for goodness sake. You can't predict me like the weather, sunny with a chance of rain. Nobody knows. ลมแรงมากนะครับทะเลจันทบุรีโอเคถึงที่พักแล้วนะครับชีวาลีโฮเทลแอนด์รีสอร์ทที่จันทบุรีนะครับที่พักก็ติดหาดนะเดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูที่หาดแล้วกันนะครับลงไปกันเลยก็ยังอยู่ที่จันทบุรีเหมือนเดิมนะครับทานอาหารเช้าที่โรงแรมเดี๋ยวบ่ายๆออกไปที่พัทยากันนะครับพัทยาซิตี้มองไม่เห็นเลยคืนนี้พักที่พัทยานะครับ Sleep with me แถวซอยตลาดบัวขาวนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูวิว
สระว่ายน้ำชั้น2มีคาเฟ่สวยงาม มีอะไรกินก่อนกลับจอมิโกะ Welcome Mercedes to see you.